Mwa tsatanetsatane, ndipo madzulo ano muli ndine Eric Nsikiti. Kwa poyamba, nayi mitu yake. President Lazarus Chakwera sanayankhe funso lokhudza njala imene yakhudza Malawi pa mafunso asanu amene wayankha ku Nyumba ya Malamulo. Chiwerengero cha anthu omwe afa kutsatira namwendo wa Chido chakwera kufika pa 13, 13. Mu nkhani zina, dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko zofuna kupewa ziwawa. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Pamadzulo ano, President Lazarus Chakwera Lachitatu anakanika kuyankha funso lokhudza njala limene phungu wa dera la Machinga East, a Esther Jolobala, amenena kufunsa. Funsoli ndi limodzi mwa mafunso asanu amene aChakwera amenena kuyankha atakaonekera ku Nyumba ya Malamulo Lachitatu. Asanayankhe funsoli, mtsogoleri wa zokambirana a Richard Chimwendo Banda anauza nyumbayi kuti nthawi yatha. Kathe Maulidi ali ndi zambiri kuchokera ku Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Funso loyamba kupita kwa mtsogoleri wa dziko lino lidali lochoka kwa mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma mnyumba ya Malamulo, a George Chaponda, omwe anafunsa mtsogoleriyu kuti kodi akuchitapo chani kuti chuma cha dziko lino chibwererenso mchimake. Malinga ndi aChaponda, amanena kuti ntchito zoyendetsa chuma cha dziko lino sikuyenda bwino, komanso kuti dziko la Malawi pakadali pano lili ndi ngongole zadzaoneni. Poyankhulapo pamomwe aChakwera adayankhira mafunso mnyumbayi, aChaponda adati sadali okhutira ndi momwe mafunso ena adayankhidwira. Chifukwa linalipo funso lofunikira kwambiri lokhuza njala, kuti anthu madera mwina akudya chiteze chifukwa chopanda chimanga. Funso limene sanaliyankhe. Pa mndandanda wa mafunso omwe amayenera kupita kwa mtsogoleri wa dziko linoyu, padalinso funso lotsiriza lochoka kwa phungu wa Machinga East, a Esther Jolobala, omwe amafuna kufunsa mtsogoleri wa dziko linoyu maka pa zomwe akuchita kuti athetse njala yomwe yabuka mdziko muno. Koma mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya Malamulo, a Richard Chimwendo Banda, ananena kuti nthawi siwonjezeredwa kuti funsoli lifunsidwe, ndipo umu ndi momwe a Jolobala anayankhulira atalephera kufunsa funso lawo. Koma Purezidenti lerolo athawa mu Nyumba ya Malamulo, kulithawa funso limenelo, ndipo ndi funso lokhalo limene Purezidenti alithawa osaliyankha, chifukwa choti alibe yankho lina lililonse kwa Amalawi amene akuvutika ndi njala. Muzokambirana za ulendo uno zomwe zachitika pakati pa mwezi wa Novemba ndi Disemba, aka kanali koyamba kuti aChakwera abwere ku Nyumba ya Malamulo kudzayankha mafunso kuchoka kwa aphungu. Malawi Human Rights Commission yauza nthambi za boma kuti zizilemekeza lamulo la gender equality. Cholinga cha lamuloli ndi kuteteza ufulu wa amayi ndi ana. Bungweli lati lakhazikitsa ndondomeko yolondoloza momwe nthambizi zizigwirira ntchito polemekeza lamuloli. Sam Kalimira akufotokoza. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Human Rights Commission, a Deborah Banda, ananena izi ku Mzuzu kumene amakumana ndi akuluakulu ogwira ntchito za boma komanso amabungwe kuwafotokozera za lamulo lokhudza jenda, lomwe cholinga chake nkuonetsetsa kunena kuti amayi sakuphwanyidwa maufulu awo ku malo osiyanasiyana. A Tambulasi Banda anena kuti Malawi Human Rights Commission ikuyembekezera kunena kuti nthambi zomwe ndi za boma zitsatira lamuloli, kutengera kunena kuti zambiri zomwe zili mu lamuloli zikuchokera ku mfundo zimene iwo adapereka kale ku boma kuti azitsatira. Tatenga zimene anayikayo mu strategic plan mwawo muja ndikuzibweretsanso uku, kuti tikamafufuza kuti kodi ngati aku Ministry of Labour mwapanga zakuti zakuti, sitingowafunsa from the blues, tikafunsa zimene zili mu strategic plan yawo. So tikuyuza ma document yawo imene anayika kuti tizawafunse based on zinthu ngati zimenezozo. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya Mzuzu, a Philemon Maseko, anati mkumanowu sunathandize okhawo ogwira ntchito ku nthambi za boma komanso mabungwe omwe si aboma omwe akuyenera kutsatira ndi kulemekeza maufulu a amayi m'malo osiyanasiyana. Tikhalabe tikugwira nawo ntchito anzathu a MHRC, komanso tikugwira ntchito ndi mabungwe onse amene ali ndi ntchito yopereka zitukuko kwa anthu, ma services kwa anthu, kuti ndondomeko ija tiyitsate, kuti anthu amene amaoneka kuti amene amakhala kuti ndi ma victim akhale kuti akupindula nayo. Lamulo la Gender Equality Act 2013 limati amayi akuyenera kuti adzigwira ntchito mmene angagwirire munthu ena aliyense, adzikwezedwa komanso adzikhala ndi mphamvu pakupanga ziganizo ngati mmene angachitire munthu ena aliyense akamagwira ntchito. Prophet Shepherd Bushiri wati mbali makamaka pambali poti dziko lino lili ndi nyanja komanso mapiri, mapemphero nawo atha kumabweretsa alendo ambiri mdziko muno. Abushiri ayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Mzuzu pamene mpingo wawo wa ECG, the Jesus National Church, ukuyembekezeka kuchititsa mapemphero a chaka chino a crossover pa 31 December. Mapempherowa achitikira ku AHL Holdings Hall ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Pali chiyembekezo choti anthu osachepera 25,000 ochokera m'maiko osiyanasiyana adzafika mdziko muno kudzatenga nawo mbali. Izi ndi zina zimene Abushiri auza atolankhani. So anthu achamati akabwera muno Malawi, amene akuti adule ma air ticket, imenenso ndi ndalama, amene alipire ndalama kuma airline a dziko lathu lino la Malawi kandi Air Malawi. Komanso akabwera kunoko, amene akhale ndi ma transport kuchokera maboda kuti afike kumene timakhalako, amene ndi mataxi, anthuwo amalipiridwa ma dollars, mu ma pound, mu ma rand. Sizokhazo, anthu aja amene akabwera amapita maloji, mahotelo, ndipo sindikukhulupirira ngati weekend imeneyi ya pa crossover iyi muzapezeke malo mu Lilongwe, potengera chaka chatha kuti ngakhale anthu ena amakagona ku Salima, alendo athu ena amakagona ku Kasungu, chifukwa kuti mu Lilongwe monse munalibe momalo. So zonsezo ni njira imodzi yakuti anthu aja amalipira kumene agonako. Ndiye ndondomeko zonsezo mukaziona bwinobwino, zikubweretsa chuma ku dziko lino la Malawi. Kupitiriza nkhani zathu madzulo ano, chiwerengero cha anthu omwe afa kutsatira namondwe wa Chido mdziko muno chakwera kufika pa 13, 13. Komishonala wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA, Charles Kalemba, watinso anthu opitirira 45,000 akhudzidwa ndi namondweyu. Daniel Zimba akufotokoza. Namondwe wa Chido anabwera ndipo anatulukanso mdziko muno. Pofika Lachitatu pa 18 Disemba, anthu 13 ndi omwe ataya miyoyo yawo kamba ka namondweyu, ndipo maanja 10,159 ndiwo akhudzidwa. Chipiliro Khamula ndi mneneri wa nthambi ya DoDMA ndipo akufotokoza zomwe dziko lino likuchita pofuna kuchepetsa ululu wa namondweyu. Zachisoni kuti chiwerengero cha anthu omwe atisiya chafika pa 13 kuchoka pa 7, ndipo chiwerengero cha anthu ovulala chili pa 29. Mabungwe osiyanasiyana tikupereka thandizo ku mabanja okhudzidwa, ndipo tikutsogoleranso ntchito yokonza ndondomeko yoti tigwirire ntchito yonse yothandiza mabanja okhudzidwa. Ndipo namondweyu, yemwe anayamba mdziko muno pa 15 mpaka pa 16 mwezi uno, anawononganso katundu monga nyumba ndi milato mwa zina. Asanafike mdziko muno, namondwe wa Chido anawononganso miyoyo ndi katundu wa anthu mdziko la Mozambique, komwe anthu 34 ataya miyoyo yawo pakadali pano ndipo maanja 34,000 akhudzidwa. Izi zikuchitika pamene dziko lino silinachirebe ku ululu wa namondwe wina wa Freddy, yemwe anawononganso katundu ndi miyoyo ya anthu ochuluka. Bungwe la Women's Legal Resource Center, WOLREC, lati amayi ochuluka aonetsa chidwi chozapikisana nawo mipando yosiyanasiyana pa chisankho cha chaka cha mawa. Akuluakulu bungweli ati iyi ndi nkhani yabwino ku ntchito yolimbikitsa amayi kutenga nawo mbali mu ndale. Witness Chipwere walemba ripoti limene akuwerenga ndi Feston Malekezo. Bungwe la WOLREC linayankhula izi pa msonkhano umene unayika amayi pamodzi, umene unachitika ku chigawo chakumpoto ndipo unakonzedwa limodzi ndi mabungwe a Girls Empowerment Network, Human Rights of Women and Girls with Disability, mophatikizana ndi NGO Gender Coordination Network. Mkulu wa bungwe la WOLREC, mayi Maggie Kathewera Banda, anati pomwe amayi akupikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana ya ndale, zimalimbikisa komanso kuzindikitsa anthu za kufunikira kwawo popanga ziganizo mdziko. Akathewera Banda, omwenso ndi wapampando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network, anati pomwe amayi ambiri atuluka kuti apikisane nawo pa mipando yosiyanasiyana ya ndale, zimalimbikitsa amayi ena kuti nawonso angathe. Azimayi ambiri ali ndi chidwi choti adzayimire 2025 elections. Takumapo ndi azimayi maboma amene ife tikugwira ntchito, komanso palinso azimayi ambiri amene akulembesabe kuti afuna adzayimire. Ndiye pali azimayi ambiri amene tikuyembekezera kuti akhala ndithu akuyimira mzisankho. Pa msonkhanowu, amayiwa anakambirana za mfundo zimene zinamangidwa mchaka cha 2019, ndipo cholinga cha msonkhanowu kunali kuwunikanso mfundozi ndi kupanga zatsopano. Poyankhulapo mmodzi wa amayi kuchoka ku Mbawemi Women Organization, a Dorothy Chiumya, amene anatenga nawo mbali pa msonkhanowu, anati nthawi zambiri amayi amadeleredwa ndi abambo kuti sangakwanise kupikisana nawo pa ndale. Achiumya anati pomwe amayi ambiri atuluka, zimathandizira kuti azithandizana okhaokha ndipo mawu awo amamveka. Nkhani zimene zikuwakhuza kwambiri azimayi pamene tikukonzekera chisankho ndi chisankho cha azibambo, sakufuna amayi aziyima ayi. Komanso azimayi kulephera kuyima kwambiri chifukwa cha ndalama, fee ya chingachitike nchoti fee yo achite ku reduce kwa azimayi, chifukwa azimayi ambiri ndalama ikuwavuta kuipeza. Ndiye achite ku reduce kuti ichepereko, asiyane ndi azibambo. Ntchito yokonzanso mfundo zolimbikitsa amayi kuti azipikisana nawo pandale ndi magawo ena ikuthandizidwa ndi European Union, UK Aid komanso UN Women. Anthu amene anapuma ntchito mboma ati ayamba mbindikiro ku ofesi za msungichuma wamkulu pofuna kukakamiza ofesiyi kuti iwapatse ndalama zawo za pension. Anthuwa auza Times kuti boma lakhala likuwalonjeza kuti liwapatsa ndalamazi kuyambira mchaka cha 2021. Wezi Gausi ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula m'malo mwa gululi, mneneri wa gululi a Ben Mitochi ati anthu amene anapuma ntchito yawo akhala akuvutika kwa nthawi yayitali, choncho akufuna kuti boma lichitepo kanthu powapatsa ndalama zawo. Iwo ati anthuwa akhala akuvutika kuti apeze chakudya cha tsiku ndi tsiku komanso kuti athandize mabanja awo. Takhala tukambirana ndi boma miyezi 2 yonse yapitayi. Takhala tili kuno maulendo angapo ngati atsogoleri gulu limeneli. Akhala kutilonjeza zinthu zambiri, kutionetsa ndalama zambiri kuti zili ready, kuti akhoza kumalipira anthu amene anapuma pa ntchito, amene sanalipidwe kuyambira 2021, ma members athu amene sanalipidwe mpaka pano. Ndi akhala kutilonjeza, koma lonjezero silimakwaniritsidwa. Nthawi iliyonse tikakumana ndi boma amatiuza kuti tuyamba kulipira, tapeza 100 billion, kena kwatiuza tapeza 30 billion, poyamba natiuza tapeza ma 20 billion adzituluka milungu 3 iliyonse, koma upezeka kuti zonsezo samalipira yayi. Msungichuma wamkulu mdziko muno a Henry Mphasa anavomereza za mavutowa, koma anati ofesi yawo ikuchita chothekera kuti apereke ndalamazo tsiku la Khrisimasi lisanakwane. Tinalipira 15 billion 10 December, tinalipiranso 8 billion. Ndiye vuto lachitika ndilokuti malinga ndi mgwirizano umene tinapanga ndi anthu aja, anadandaula kuti samaziwa kuti zonsezi zikuchitika. Iwowo amaona ngati boma silikulipira. Ndiye apapa takumana ndi ma representative awo, oyimira komiti awo, ndaonesa umboni onse umene takhala tikulipira wa 15 billion ndi wa 8 billion. Ndawuzanso kuti mawa mawali tikulipiranso 12 billion ina. Boma lidalengeza kuti lidapeza ndalama zokwana 70 billion kudzera ku mabanki mdziko momuno kuti athane ndi ngongole zimene ali nazo za anthu amene adapuma ntchito. Mu nkhani zina, dziko la Malawi lakhazikitsa ntchito yowunikanso mfundo zimene lingatsate polimbikitsa bata ndi mtendere. Malawi ikuwunikiranso mfundozi maiko ena monga Ghana, Ivory Coast, Zambia ndi Kenya atakhazikitsa kale mfundozi. Rebecca Chinjika Matemba walemba ripoti limene akuwerenga ndi Taonga Sabola. Ndondomeko ya Country Structural Vulnerability and Resilience Assessment imathandiza mayiko kuti apeze mwansanga madera amene angabweretse mavuto ndi cholinga chakuti athane ndi mavuto. Ndipo polankhula mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa ndondomekoyi, nduna yoona za ubale wa pakati pa Malawi ndi mayiko ena a Nancy Tembo ati ndondomekoyi ipindulira dziko la Malawi. Zimene zitu zikutanthauza kuti ife Malawi tilibe chobisa, tilibe chobisa. Mwamva mmene munjamo kuti Malawi ndi dziko lachi 4 mu Africa muno, lachinayi mu Africa muno, Limene likupanga zimene kudziyika pambalambanda kunena kuti kodi mavuto tili nawo kuno ku Malawi amene angapangitse kuti mwina tikhale ndi maybe chiwawa or kuti tikhoza kukhala ni nkhondo, komano kuti kodi zimenezi kuti zisachitike tipange bwanji? Kumalawi kuno ndipo ambirimbiri zilipo zinthu zimene zimativuta zambirimbiri, koma kuli climate change, zimene kuli njala, kumakhala mavuto azachuma zambiri zimene zingapangitse kuti mwina anthu akhale okhumudwa. Zimene zizi ndi African Union amakhala kuti mwakhala pansi, mwazikambirana nkuona kuti kodi kutsogoloku kuti zinthu zimenezi tithane nazo, kuti tichite build resilience, tingapange bwanji? Mawu ake, woyimira African Union Aweyemi Odijem anati dziko la Malawi limakhulupirira kupeza mayankho amavuto osiyanasiyana posagwiritsa ntchito nkhondo. Naye mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la COMESA, a Oita Oteyang, ati nkofunika kwambiri kuonetsetsa kuti mudera la COMESA mupitirire kukhala mtendere. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Some call it the hustle, others call it the grind, others call it kupusha or kuzisaka. Whatever you call it, you will need passion, determination, the will, the zeal to overcome obstacles. You will need to believe, because the hustle is not easy. It requires effort and the right mindset. And when you feel like giving up, you will need someone to step up, to give you that push, to keep you going. At National Bank of Malawi, we believe that a young hustler's dream is bankable. That is why we are stepping up to help you step up your hustle. So rise, young entrepreneurs. This is your moment. Let us help turn your dreams into reality with Step Up Entrepreneur from National Bank of Malawi. Call 626 for more details. National Bank of Malawi, the bank of the nation. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Dalo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Takulandirani kupitiriza nkhani zathu madzulo ano. Ntchito zofalitsa mauthenga akuti ndi zofunikira kwambiri pa nkhani yoteteza anthu ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Polimbikitsa ntchitozi, bungwe la MACRA pamodzi ndi adindo ena avomereza ndondomeko zatsopano zopititsira patsogolo ntchito za lamya pa ngozi zotere. Mmodzi wa akuluakulu ku MACRA, Azadziko Mankhambo, wati upangiri ukufunikira pakati pa gulu loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi pa nkhani yofalitsa uthenga nthawi ya ngozi. Mankhambo ayankhula izi pa zokambirana zowunikiranso mmene maguluwa agwirira ntchito mchakachi. Iwo akufotokoza. Mkumano umene uli kuno ndi wofunika kwambiri chifukwa panopa ndi amene tikhale ndi ndondomeko zokhazikika zoti pakachitika mavuto anamondwe kapena ena osiyanasiyana, amene ali mu gulu lokhudzana ndi zalamya za telecommunication azidziwa aliyense kuti akhoza kuchita chani. Mmene mumu muli anthu amene amayang'anira mafoni. Komanso amene amayang'anira zamawayilesi kapena television, komanso amene amatumiza katundu madera osiyanasiyana. Ndi mkumanowu upangitsa kuti aliyense azingodziwiratu kuti akhoza kuchita chani pakakhala mavuto. Mmawu ake, mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya DoDMA, a Fyaupi Mwafongo, wati upangiri pa nkhani zofalitsa uthenga ndi ofunikira kwambiri pofuna kuthandizira pa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mkumano wofunikira kwambiri. Tikumana ndi anthu osiyanasiyana, anzathu amene amagwira ntchito za mafoni, anzathu amene amaulusa mawu, ma community radio osiyanasiyana ndithu amene ali mu sector imeneyi. And sector imeneyi ndi yofunikira kwambiri pa ntchito zosiyanasiyana za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Monga mungathe kuona posachedwa apa pamene tinali pa chiopsezo cha namondwe, tinagwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana zoti mauthenga amachenjezo apeze anthu. Timalandira mameseji mwina pa foni, panalinso anzathu amaradio amalengezanso mauthenga, anzathunso ena pa social media. Ndi zonsezi ndi ntchito zothandiziranso kuti odi ngati dziko tingathe kumayenda motani kukonzekera, komanso ngozi zitati zatigwera tingathe kugwiritsa ntchito bwanji na nthambi zimenezi kuti zitithandizire pa ntchito zake. Ndipo mamembala amalo olimbitsira thupi a Mazim mu mzinda wa Blantyre anabweretsa chisangalalo kwa odwala ku chipinda cha ana chothandizira za ubongo ndi mafupa pa chipatala cha Queens. Gululi linayamba ndi kuyimba nyimbo za Christmas ndipo pambuyo pake linagawira ana mphatso zosiyanasiyana. Achipigombwa ndi mtsogoleri wa gululi. Timu iyi ndi timu ya Mazim Gym. Mazim ndi gym ku Blantyre, ku Lilongwe. Ndiye timu ya Blantyre itakhala pansi inaona kuti ifetu chaka chino chakhala chabwino kwambiri, Ambuye watikondera, takhala tikumadzuka kupita ku gym kumalimbitsa matupi, koma kuti anzathu ena amene mwina mwayi umenewo alibe. Ndiye kuno ku neurosurgery, ward ya ana ku Queens, mapatient amakhala ndi nthawi yayitali, pena miyezi 2, miyezi 3. Ndiye tinaona kuti nthawi ino ya Christmas ndi chinthu cha nzeru kuti ife tibwere tizapase chikhulupiriro, tizalimbikitse, tizacheze nawo. 2, 3, 4. Ndipo mmawu ake, mmodzi wa anamwino pa chipatalachi, a Bettina Sakala, anathokoza kuti thandizolo linafika mu nthawi yoyenerera. Zimene achita Mazim zofunikira kwambiri. Kodi kwathuku ana a neurosurgery ndi orthopedic, they stay for a long time in the hospital, amakhala kuti akusoweka zinthu zambiri, amakhala opanda chiyembekezo, amafunika anthu owalimbikitsa komanso kuwagayira mphatso zina zing'onozing'ono zimene zingathandizire pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. So ife ndionyadira kwambiri pa zimene a Mazim achita. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Lazarus Chakwera sanayankhe funso lokhudza njala imene yakhudza Malawi pa mafunso 5 amene wayankha ku Nyumba ya Malamulo. Chiwerengero cha anthu omwe afa kutsatira namondwe wa Chido chakwera kufika pa 13, 13. Mu nkhani zina, dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko zofuna kupewa ziwawa. Ndimopatsirani nkhanizi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana. Lilongwe Sayawe pa Christmas, The Great Angels Choir, BICC, 25 December 11.